Waalaikumsalam. Nah, jadi nisab adalah batas minimum. Nisab itu batas minimum wajib zakeuet. Andai hana troh nisab, maka hana wajib. Walau hana troh jih BO. Cuman, ya, nisab itu batas minimumnya khilaf. Karena sabab oleh Nabi hana geukeubah ukuran yang jelas, nyang na hanya bahasanya Nabi. Meunyoe meuh 20 miskal atau 20 dinar. Meunyoe pirak 500 dirham. Kemudian ngon on padum on, ngon gram padum gram. Maka hana jeulaih. Karena hana jeulaih geuijtihad. Ya, hasil ijtihad ulama hana saban. Ya, nyang geupakai di ureuëng geutanyoe adalah nyang mayoritas, 92 gram leubeh kureueng. Ya, 92 gram leubeh kureueng. Ka, tetapi meunyoe mui 86 ditentukan. Kedua, meunyoe pendapat nyang leubeh le, ukuran jih leubeh kureueng 100 gram, maka andai tanyoe teukat harga barang hana rôh inventaris, barang nyang lam keudè, péng dalam suk, utang nyang na luwa, nyang ka lam utang, teuka total na seuharga 90 gram meuh. Nyan neupeuleubi lagée nyoe. Neudong laju di ateueh peundapat, nisabnya itu 986 gram. Nah, peue jeuet meunan? Tacok nyang leubeh jih, leubeh jih. Andai bak Allah nyang kon lagée, ya Allah, meunan beuseudeukah lagée. Nah, karena ukuran jih khilaf. Nah, nyan ban. Nah, nyan meunyoe misalnya watée total seharga 70 gram lebih. Nah, kadang di ateueh pendapat nyang terendah, 80.